Nyob zoo os, rov qab los tham ib txoj dab neeg rau peb mloog dua nawb. Txoj dab neeg ntawm no muaj lub npe hais tias txiv neej siab phem. Kuj yog ib txoj dab neeg txaus txaus mloog thiab txaus txaus tu siab kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd yog tias koj tus kheej npaj tau lawm ces los peb mus mloog ua ke phaj koj tsis txhob xiam lub sij hawm. Nyob rau ib lub zos txawm muaj ib tug tub, nws kuj zoo nraug heev, loj siab ntsuav, caj npab twm taws kuj ntug ntoo thiab. Nws lawv tsev neeg kuj yog ib tsev neeg kuj tsis muaj tsis pluag, yeej nyob xwm teb li xwm chaw thiab. Yog li ntawd ces nws thiaj li tau mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau pog tom ib lub zos mus ntawm lawv lub zos mus li peb plaub xuab moos kuj txog lawm thiab, kuj yog tias deb kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd nws kuj mus tham tau tus ntxhais tod ces nws kuj tau mus cog lus ruaj lus khov rau tus ntxhais tod tias kom tus ntxhais ntawd nws tsis txhob yuav txiv es nyob tos tus hluas nraug, tus hluas nraug yeej yuav tsum yuav nws xwb. Yog li ntawd tus hluas nraug no nws mus tham tau tus hluas nkauj nyob kev deb ces nws rov qab los txog rau tom zej tom zos no, nws kuj yeej los tham hluas nkauj rau ub rau no, nws yeej tsis nco qab txog tias muaj tus ntxhais nyob rau kev deb li lawm thiab. Yog li ntawd ces nws niam thiab nws txiv thiaj li hais rau nws tias nws tham hluas nkauj zoo li cas lawm xwb, tham puas laib hluas nkauj li cas rau li cas. Yog hais tias tham laib lawm ces nws twb muaj hnub nyoog lawm, kom nws yuav poj niam no ces nws thiaj li hais tias nws kuj tham tau ib tug nyob kev deb lawm thiab. Yog li ntawd nws mam mus saib seb tus nyob kev deb ntawd nws puas nyiam. Yog hais tias nws nyiam no ces nws yuav, yog nws tsis nyiam no ces nws tsis yuav, tso nws yuav los mus yuav cov nyob hauv zos. Yog li ntawd ces nws thiaj tau mus saib nws tus hluas nkauj nyob kev deb. Thaum nws mus txog nws tus hluas nkauj kuj tseem tos nws li qub, nws tus hluas nkauj thiaj li hais rau nws hais tias, ua li cas koj mus ntev luaj es koj tsis tuaj li? Nws thiaj tias, o, twb yog tias kuv hauj lwm ntau ntau es kuv mus tsev, kuv tsis tau tuaj xwb os no ces tus nkauj thiaj li hais nws tias, ntshe koj mus tham hluas nkauj tshiab es koj thiaj tsis tuaj saib kuv li pob. Nws tias tsis yog na, kuv yeej mus hauj lwm tiag tiag xwb os, kuv tuaj saib koj ne, kuv yuav tuaj yuav koj na. Ces ua rau tus nkauj zoo siab lawm ces nws thiaj rov qab rau tus hluas nkauj tias, kuv tuaj yuav koj tab sis mas ces kuv rov qab mus hais rau kuv niam kuv txiv nkawd tso. Ces tus hluas nkauj tias, yog li ntawd koj puas yuav tuaj yuav kuv mas? Tus hluas nraug kuj teb tias yuav ho. Yog li ntawd koj mus tsev lawm koj puas tuaj yuav kuv lawm mas? Ces tus hluas nraug rov qab tias yuav mas, yog koj tsis ntseeg kuv, kuv mam li muab kiag qhov nyiaj no tab rau koj na. Ces tus hluas nraug kuj muab tau ib choj nyiaj tab tus hluas nkauj, tus hluas nraug tias, yog tias hnub twg kuv yuav poj niam lawm no ces choj nyiaj no koj khaws, ho yog tias hnub twg koj yuav txiv no ces koj yuav tsum muab ib choj ntxiv kuv qhov ua ob choj rov rau kuv na. Tus hluas nkauj tias ua li ntawd mas no ces tus hluas nraug rov qab los mus tsev lauj. Ces tus hluas nkauj zoo siab tias tus hluas nraug tseem yuav rov qab tuaj yuav tus hluas nkauj no na ces rau tus hluas nkauj zoo siab tag kis los tus hluas nkauj tsis mus yuav txiv lauj. Ces ob tus hluas nraug los txog tsev ces tus hluas nraug ces tsis ntab ntws txog tus hluas nkauj ntawd lauj. Nws los tom tsev no ces nws los mus tham hluas nkauj ces tham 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 ib tug hluas nkauj ces tus hluas nkauj cia li muaj me nyuam lauj. Ces txhaum plaub ces nws cia li tau yuav tus hluas nkauj ntawd lauj. Ces nws twb yuav tus hluas nkauj no tag ces nws twb tsis qhia rau nws tus hluas nkauj nyob kev deb lauj. Ces ua rau tus hluas nkauj nyob kev deb tsis paub tos tos tus hluas nraug tag kis lauj. Ces ua cas muaj neeg tuaj rau pog tom tus hluas nraug lub zos no ces tuaj paub tias tus hluas nraug twb yuav poj niam no lauj. Ces lawv rov qab los mus txog tsev ces lawv qhia rau tus hluas nkauj tias, ntuj, koj niam cia cia siab tos koj tus hluas nraug, koj tus hluas nraug twb mus yuav poj niam lawm, lawv twb noj tshoob tag os, koj niam cia cia siab ntuj. Txhob dag dag os, tiag tiag os, koj tus hluas nraug twb yuav poj niam lawm, hais tias nws txhaum plaub nws twb yuav poj niam lawm no. Tiag ntag, tiag mas, koj tsis ntseeg no koj sim cia mas nws tsis tuaj tiag. Ces tus hluas nkauj quaj quaj lauj, tus hluas nkauj thiaj xav zoj tias, tsam tom ntawd nws twb tias nws muab nyiaj tab kuv, yog tias nws yuav poj niam ces qhov nyiaj no kuv yuav kuv, yog tias kuv yuav txiv lawm no ces kuv rov ib choj rau nws no. Kav liam nws yuav poj niam lawm kav xij na, nws siab siab phem. Ua tsaug qhov nws qhia rau kuv tias nws siab phem rau kuv thiab. Kav liam puas chawj no ces nws thiaj li tsis tos tus hluas nraug lauj. Ces nws thiaj mam tham hluas nraug lauj, mam tham ces tham tham hluas nraug tau ib hlis ntawd thiab ces tus hluas nraug tsis tau saib nws li lauj. Ces nws mus yuav txiv lauj, ces tus hluas nraug paub tias nws mus yuav txiv ces tus hluas nraug tsis txaus siab lauj, tus hluas nraug tuaj hais ces tus hluas nraug tuaj hais rau hnub lawv ua tshoob lauj ces nws thiaj hais tias, tus hluas nkauj thiaj hais rau tus hluas nraug tias, tsim nyog tiag mas kuv twb tseem nplua koj ib choj ntxiv, koj twb khiav mus yuav poj niam lawm koj twb tsis tuaj saib kuv li, es koj tseem ua txuj tuaj ntsib kuv thiab los no ces tus hluas nraug thiaj tias, qhov ntawd koj, nws tsuas yog kuv yuav poj niam xwb, kuv twb tseem yuav tuaj yuav koj na, ces koj yuav ua ntej no, yog ntawd koj tsum tau rau ob choj rau kuv na. Ces tus hluas nkauj tias, kuv tsis tau kom koj muab tab rau kuv, tsuas yog koj tab rau kuv, koj txaus koj siab tab thiab ib qho ntxiv koj twb xub mus yuav poj niam ua ntej lawm. Yog tias kuv xub yuav txiv ua ntej no mas kuv thiaj li them rau koj pom. No ces lawv sib hais lauj ces cov kev txwj laus neeg thiaj li muab sib nug mus los ces tus tub kuj yog tus txhaum thiab ces tus tub kuj hais tsis tau dab tsi ces tus tub los tus hluas nraug kuj txaj txaj muag rov qab los mus tsev lauj. Ces ua rau tus hluas nkauj no mus yuav txiv ces tus hluas nkauj no zoo siab mus yuav txiv, tus hluas nraug no los rov qab los mus tsev ces chim tag kev lauj. Ces ua rau tus hluas nraug no ces chim lauj ces nws rov qab txog tau ib tog kev tsaus ntuj ces nws thiaj li los foom foom tus hluas nkauj lauj ces nws chim siab tag kev lauj. Ces nws rov qab los txog tom tsev ces nws tsis xav los hlub nws tus poj niam li lauj, nws npau taws rau nws tus poj niam ces cem li cem tus poj niam xwb lauj, tsis xav hais lus zoo rau tus poj niam li os. Tus poj niam twb ua yog los cem tus poj niam ces npau taws rau tus poj niam tag kev lauj. Ces tus poj niam nkawd los sib yuav tau ib lub xyoos ntau ces tsis muaj me nyuam thiab ces ua phem rau tus poj niam ces tus poj niam nyob tsis tau ces tus poj niam kuj khiav lauj. Ces niam pog txiv yawg kuj hais tsis tau ces tus poj niam khiav ces nws nyob nyob tsis muaj txuj ces nws rov qab tuaj puag tom tus hluas nkauj, tus qub hluas nkauj los lub zos na, rov qab tuaj mus ntxias tham tus hluas nkauj no na ces thaum nws tuaj mus txog rau puag tom tus hluas nkauj lub zos ces puag tom tus hluas nkauj mus yuav txiv lub zos na ces nws tuaj mus soj tus hluas nkauj ua, mus no ua teb rau qhov twg ces nws mus tham tus hluas nkauj lauj. Rov qab mus nyiag tham tus hluas nkauj ces mus nyiag tsw tswv yim rau tus hluas nkauj los tus hluas nkauj tsis quav ntsej, tus hluas nkauj tias, kuv twb los yuav txiv, kuv twb los ua neej sov siab hlo li no lawm, koj tsis txhob los hais rau kuv li ub li no kom kuv lub neej puas lawm na, yog koj tseem ua ntau thiab kuv yuav qhia rau kuv tus txiv na. Ces tus hluas nraug thiaj li hais rau tus hluas nkauj tias kom tus hluas nkauj zam txim rau tus hluas nraug, tus hluas nraug twb nrauj tag tus hluas nraug tus poj niam lawm es tus hluas nraug yuav rov qab tuaj yuav tus hluas nkauj ces tus hluas nkauj los tsis tau muaj me nyuam li thiab ces tus hluas nkauj nkawd niaj hmo mus pw nram teb thiab xwb lauj. Ces tus hluas nraug muaj ib hmo ces tus hluas nkauj mus pw ib leeg xwb ces tus hluas nraug thiaj li tuaj muab tus hluas nkauj coj khiav lauj, coj khiav ces nkawd yuav khiav mus nyob kom deb deb ces tus hluas nraug muab tus hluas nkauj coj khiav lauj. Ces tus hluas nkauj tus txiv yeej tsis paub lauj, twb nyob tau ob peb hnub ces cas tsis los tsev ces tus hluas nkauj tus txiv thiaj li hais tias mam mus saib nram teb tsam yog nws muaj mob es nws ua li cas no ces mam mus txog nram teb ces vaj tse nqha nrhib lauj. Rov qab nrhiav mus txog tom niam tais los lawv tsis paub tsis pom ces nrhiav rau ub rau no los nrhiav tsis pom ces nrhiav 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 tsis muaj leej twg paub ces mam li mus saib xyab ces hais tias muaj neeg muab nws coj khiav no ces nrhiav qhov twg los nrhiav tsis pom, nrhiav qhov twg los nrhiav tsis paub lauj. Ces nrhiav nrhiav tsis tau ces thiaj kav liam puam chawj xwb lauj. Ho hais txog ntawm tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug nkawd ces sib coj khiav mus ua neej rau puag tim ib sab zos hnub tuam lauj, deb deb tag kev li lauj. Ces yeej xwb tsis tau hais tias tom lawv lub qub zej qub zog zoo li cas, mus ua neej twj cuab tsis muaj niam tsis muaj txiv tsis muaj kwv tsis muaj tij, ces mam li sib sib hlub, mam li muaj me tub me nyuam. Yog li ntawd ces txoj dab neeg no los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab tias txawm kuv muab tham tau zoo cas thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab.